Kua whakapuarihia te rauna tuatahi o te pūnaha toha pūtea a Te Mātāwai. Ko te rohe o Waikato-Tainui i te te tuatahi ki te karanga ki ōna uri kia tukua he tāpaetanga kia pūtea, kia whai pūtea ai rātou ki te whakahaere i wā rātou kaupapa whakarauora reo. Hei tā Irena Smith ko te wawata ia kia tono ngā tāngata, ngā rōpū rānei e aro nui ana ki te whakapakari i te reo o te kāinga. Kia noho mai ai ko te reo Māori hei reo tuatahi Mō ā tātou tamariki mokopuna. Te Mātāuru ki Tainui. Koinei te pohiri tuatahi ki te hapori ki te whakatinana i te kaupapa whakarauora reo hou. E rua ngā aronga, ko te tuatahi ko te, ko ngā kaupapa whakatupu i te māramatanga o te iwi ki te reo, ā, te whakatupu i te hiahia o te iwi ki te whai i te reo, ki te kawe i te reo i roto i te kāinga. Tuarua, ko te tautoko i ngā rōpū kūaroa e whakarauora ana i te reo, kia pakari ake ai, kia māro ake ai ngā, te haere o ā rātou kaupapa. Ko Tainui te iwi kei te para te huarahi kia whakahokia te rangatiratanga o te reo ki ngā whānau. Whānau mai, marae, komiti marae mai, rōpū ā, hui tahi i, i ētahi rā o te wiki, ngā mātua rānei, ā, ahakoa ko wai, ā, me, me hāngai ā rātou kaupapa ki te Maihi Māori, ki te pērā, ā, ka āta tirohia ā rātou tono. E whitu ngā tira ā-rohe o te motu me tētahi rōpū tūmatawhānui. Heoi, kei te whakarite tonu te nuinga i a rātou anō mō te wā tuku tono. He rerekē ia rohe, he rerekē ngā whakahaere, ngā tukanga e whāia ana e ia rohe, he nui ngā, ētahi o ngā rohe. I, i puta te whakatau me whakamātau te tukanga hou nei ā, i roto i te rohe o Tainui, nā te mea e, e rite ana mātou, he nui ā, mātou o tō mātou pae motuhake. 14 marama kua hipa mai te hui tuatahi o Te Mātāwai. Hei tā Pānia Papa, ko te mea nui kia tika te hoe o te waka, kia ea ngā wawata o ngā whānau. Ko te hiahia kei roto i a mātou, kei ngā rohe katoa, kia tere te āwhina atu i ngā rōpū me ngā rō, ā, ngā rohe e hiahia ana ki te whakarauora i ō rātou reo. Hoi anō, ko aua tukanga tonu rā ā, ā-kāwanatanga nei e, e whakapōturi nei te haere. Reka tonu tērā, pai tonu tērā, āe. Ka kapi te wā tuku tono pūtea mō te rohe o Tainui a te 26 o Kohitātea. Irina Smith, Te Karere.